A Eisenhower Mkaka, omwetu anali mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party m'masiku ambuyomu, pamene ndithu anazapeza zoti asinthana ndi a Richard Chimwendo Banda posatira ndithu kuti analuza ma elections amene chipani chimenechi chinachitisa ku msonkhano waukulu m'masiku ambuyomu, ndi amenewa ndithu angobwera kuzabuduliratu mmene mwagulu pamene azasimikiza kunena zona kuti zimene chipani cha Malawi Congress Party chinalonjeza, ndi kuti zinthu zimenezo zinakanika ndithu kukwanirisa, zinthu ngati za fertilizer wa 4000 nkanthu. Zinthu zimenezozo ndithu kuti avomereza iwowa kuti zinthu zimenezo akanika ndithu kukwanirisa. Tatiye tione zimene ayankhula akulu amenewa, kumapeto kwake ndithu tipitirize ndi nkhani yathu. Munawuza Amalawi kunena kuti DPP inali yoyipa, inu ngabwino, akuvotereni, tidzakugulitsani fertilizer 4500, mapasipoti tidzatsitsa. Munalankhula zambiri, mudzidzadya katatu. Zimene zija zatheka, sizinatheke? Kunena moona mtima, sizinatheke, chifukwa mtengo umene tidayika wa fetereza, kuti tidzagulitsa fetereza pa mtengo wakuti, si mtengo umene anthu akugulira panopo. Chabwino, taona pamenepo, aliyensenso ndithu wazimvera yekha mmene ayankhulira amenewa a Eisenhower Mkaka, kunena zonena kuti chipani chimenechi ndizoona ndithu chinalonjeza zinthu zimenezi, komano chakanika ndithu kukwanirisa pa zaka 5 zimene anapasidwa. Ndi kuti no akanika ndithu kukwanirisa, chifukwa amapitiriza ndi kunena zoti mtengo wa fetereza padakali panopa ndithu ndiokwera kwambiri. Tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino maka zimene anayankhula a Vitumbiko Mumba atapita ndithu kukalonga kukachita msonkhano wa ndale kumeneko kokopa anthu. Ndi kumeneku atafunsidwa mafunso angapo, iwo amadzanena zona kuti akuti chipani cha Malawi Congress Party sichinalonjeze kuti chindithu fetereza azagulitsa 4000 nkanthu. Anakana iwowa ndithu. Iwo amanena zona kuti akuti amene analonjeza ndi a Tonse komanso ndithu ndi a UTM, ndi amene ndithu amalonjeza zimenezi. Kono potengera ndithu kuti amenewa a MCP ndi amene ndithu amasogolera mgwirizano umenewu, ndi kuti ndi amene atha kulozedwa chala, maka potenga ndithu kuti iwowo ndi amene akanika, chifukwa chonoti akuyendesa boma ngakhale padakali panopa ndi kuti ndiwo a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nde apatu a Eisenhower Mkaka abwera ndithu kuzasimikiza kunena zona kuti MCP inakanika ndithu kukwanirisa zina mwa zinthu ndithu zimene analonjeza anthu amenewa. Ndiye potengera zonena kuti anthu akupita ku chisankho chimene chachitika pa 16 September chaka chino cha 2025, ndi anthu amenewa ndithu akunka akuphuphaphupha m'makwalamo kumanena zona kuti afuna ndithu kuti apitirirenso kulamula, apasidwenso ndithu zaka zina 5. Chonsecho zaka 5 zina ndi kuti alephera kusintha ndithu miyoyo ya Amalawi, kukwaniritsa zinthu zimene amalonjeza anthu amenewa. Nde panopa ndithu tikukhulupirira kuti maka kuti anthu amenewa akhala akulonjeza zinthu zambiri zoti Amalawi mukuzidziwa bwino. Tikukhulupirira kuti nthawi imene ankapanga launch manifesto ya chipani chimenechi, Lazarus Chakwera analonjeza ndithu zinthu zambiri. Akuti zimene zili manifesto amene amafotokoza ndithu kuti kuli ndondomeko yonena kuti ana akabadwa, ndi kuti ana amenewo aziasungira ndalama yokwana 500,000 Malawi kwacha, ndi kuti azatenga ndalama imeneyo ndi kuti akafika zaka 18, zimene anthu ambiri akuona zoona kuti ndizovuta kwambiri kuti anthu amene akwanirise, maka potenga ndithu ndi mbiri yawo yoti amalonjeza zinthu, komano ikafika nthawi yoti akwanirise, ndi kuti anthu amenewo amapeza zoti asintha thabwa. Panopa tikunena pano akupitirizabe maka ndithu kunamiza anthu, kunena zoona kuti akuti ndithu fertilizer mtengo wake ndithu anena wotsika, maka ndithu atsitsa mtengo wa fertilizer. Amene watu a Vitumbiko Mumba kuphatikizapo amene wa Lazarus Chakwera m'misonkhano yawo ndithu akupitiriza maka ndithu kunamiza anthu kuti atsitsa fertilizer, mpaka na pano sananene ndithu mtengo wa fertilizer kuti ukhala motani, zimene ndithu zikupereka mafunso kunena kuti kodi anthu amene atakhala zoona kuti awinanso pa chisankho chimenechi angazakwanise zinthu zimene akulonjezazi? Si njira yongofuna kungowanamizira anthu ngati pamene anachita mu chaka cha 2020, pamene ankanena zoti fertilizer azagulitsa anthu 4000 nkanthu, pamapeto pake ndithu asintha chikwangwani? Ndiye potengera kuti chiweruzo chili pafupi, ndi kuti nzika ndithu zikaweruza makosana amenewa, maka potengera ndi mmene agwira ntchito zaka 5 zimene anapasidwa. Nde kuli ena ake uma mitu, ena ake amabwera apa kumanena kuti a boma ndi lomweli, izi ndi izi, chanchani. Ndi apatu abwana anu a Mkaka abwera ndithu kuzafotokoza apa kunena zoti MCP yakanika. Kukwaniritsa zimene inalonjeza. Ndiye sikuti muzikhala mukutisokosera pa boma ndi lomweli, boma ndi lomweli. Nkhanitu ndi imeneyoyo. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Pamene tikuona zoti a Mkaka abwera ndithu poyera kudzabudula mmemo mwagulu kunena zoona kuti mcp inakanika ndithu kukwanitsa zimene inalonjeza. Ngati muli ndi maganizo amenewo mutha kutifotokozera ku comment section koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo a anzathu. Osaiwala kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kutifikira mosavuta.